Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Mamaya pa tapo, main tapong meto nga panalain. Sakdala kay kaming Ginoo. Ginaway ni po yung kay kaming masayang kayabakan. Ginong Diyos sablang may kakapatad, pengari. Makanyang kaya pong makatipon kimbalayan mo santuaryo. Banting upayang Ginong Diyos, makanyang nakapong patulan. At makanyang kaya pong mag-aral kang eskwela na po nimbiye. Ginoo, salamat po, yung kabukas siningat may po yung balang metong kay kami. Ginoo, salamat po kayong pagkalumumbi at pagkabiya kay kami. Ginoo, salamat po kayong sika na pong pwersang pagkalumumbi kay kami. Ginoo, ngayon kaurasan na iti makarangat laring kay kaming pusong pong kaisipan. Diyos ko, ikayong manakit, ikayong makabasa, karing balang karalungan mi ngayon kaurasan na iti Diyos ko. Ginoo, ngayon oras sa iti, laki pong balong ay iblos, karing dapat mong mangayap. Nuneng purianda ka at sambahan king pang-espiritu mat king katutuan. Ginawa man pong ating nga batyawan, kabalatungan, wag aming pamikasala. Diyos ko, patawaran me po yung balang metong kay kami pa. Ginongin kaurasan iti pamahalan me po yung balang metong kay kami. Ginonong wala ka na naman po wala kay nga gawa. Ginawin niyo po yung konbensyon na kay kaming pitaganan. Diyos ko, bala po sanang talakayan ming paksa. Diyos ko, makanyan mo sana pong tanggapan mabanglungay na harapan mo pa. Ang timuring ginin Diyos, din kay kaming pengaring mapilampang makatagan. May mundasyon kay kaming kasalpantayan ng Diyos ko, pagidalang milake ka. Ginawin naman sana po yung ating bitbit, ating kapanandaman. Wa mga tilo ka rin karong kubong toknangan o karing mga biyasa. Diyos ko, iduang mo po rin kaya kang gamat, makanyan mo pong apisan, baro po nga isundurin banal ng tungkulang kaya kaikpa. Ang timuring ginin Diyos, ding talitinin kaya kang kayo pa yan. Matuwaya manubay, Diyos ko, pangatmon mo pong pwersang po sikanan, baro pong malay nga galawan ding banal ng tungkulan kaya kaikpa. Ginoo, dita pong kaya kaming kapatad, o katubalik ang kasalpantayanan o anak, aming andaywan kaya nga lumambansa, Diyos ko, no lamang karinan. Ginoong Diyos, para mo sa pangingatan, hingal dot bengig pa, nung mga nana pong miras kapayapan, kaya tambansang pintaranda po, sana pong magsikublila, muli keting kayabe mi Diyos ko, tanggapan diya sana po ang kapayapan. Ginoong timurin ngayon kaurasan iti, ure na po rin talitenan ng kiyang kaypayan, Diyos ko, pinili mo ka rin dakal. Ginoo kabudloklokan de sa pong loklokaning kalam. Diyos ko ganap de sa mga ibating karelang sarili. Nanay gining Diyos, gining kaurasan iti awaran mi kaya ka. Gining Diyos, buklat may sanang kaya kang pasbulan banwa. Patipan mo po yung kaya kang kayo pa yan Diyos ko. Ing balo mi, kapanunwala mi Diyos ko. Ingem kaya po lakwan dili-dilig pa. Ginoo itang pangako mo mapamatulang Espiritu Santo. Isa na pong itubod mo gining kaurasan iti. Banting upahan yan, turong po tumait kaya kami, gining Diyos. Kami naman po lubos ang salaysayan, naglalamandaran kaya kaming puso, ikang manakit, ikang makabasa, Diyos ko. Sana po tanggapan mo, mabangalungay na harapan mo, ding karalungan mingin kaya baka na iti, iyan nasa po.
Magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid. Sa araw na ito ay gagawin po natin ang Paskong Handog ng Area 5, no po. Kung saan po ang malilikom nating pondo ngayon ay kakausapin ko po yung mga opisyalis natin na idodonate po natin sa sentro na kasalukuyan po ay nakabitin po, no po, na nangangailangan ng pondo, no po. Siguro kukuha lang kami ng konti para sa mga obligasyon natin na ang papasok ngayon sa pondong ito. At kinausap ko rin ang mga kapatid natin na hindi na po ako nagpabili ng merienda, no po, kasi gumagastos tayong almost 10 to 15,000, no po, na hindi naman tayo nabubusog. So siguro po tatanungin natin ang bawat isa sa atin ay okay lang po dahil ibibigay natin sa simbahan, no po. Siguro po yung mga kabataan natin. Tulad po ng dati ay mauna po yung sa labas, no po. At pag natapos na po yung sa labas, susunod na po yung sa likod hanggang sa harap hanggang sa itaas, no po.
Asang mibait, ing tunay lugod, ing balang pusoy. Uling ing lugod, ing peka maragul diling kautusan, aparapat na nitang ginong Diyos. Ing Diyos lugod iya, ating lugod, ing sabla dadalanangan. Atin yang pamagpakumbaba, pamibabata, pamipatawad, magkalub, ampon kabias na. Ing nanumang mayap yung depatan, nung walang lugod, alayang kabaldugan. Ing lugod, ampon saop na nitang Diyos, at ing kalam na, kayo yang tanggapan, ng oras sa iti. Salamat King Diyos, antimurin, kaya kong sablang
Disan ampon dinatang, king banal at ipunan. Wanyaing balang metong, amaniwala, ampon sasalpantaya, king lagyuning gino. Banting upayang, detang atiyong pasakop, king kayang lagyong, ing mirinan lang, ataya. Aking oras sa iti, ibus nine, ing kayarian banwa. Banting upayang, tingke kayong karalungan, kamangulait, kapag sadyan, ing mirinan lang ganap. Akayablasan, ing nanuman ke kayong bibit-bitan, akapanandaman, kalunasan. Ketang karampatan, ake kayong kapagsadian. King oras sa iti, ake kayong pisasan metungan. Aldo yang pasalamat, bang munye papuri, ampon pami pasalamat ketang metungan. Daratangi Aldo, pamaggunita, pamigagana ka, Aldo ke baitanan itanggin. Ablasang, king pangabait na ning ginuta mong Yesu Kristo, ket isulip, pe kilala ni king lugod. Ating lugod, ing maragul diling kabanalan, nung ngararapat na ampo nagagawa na ning taong, ing kayang lugod, iti maging kawangis ni, inuta mong Yesu Kristo. At atutupad na, itang banal ng kausukan. Lasang, manatili at mamaleya ing lugod king kayang puso. At inyang pamagpakumbaba at inyang kabiasnan at inyang ganaka pamibabata. King uli na niti, pamisasan metongan yung, pamiabe-yabe yung, kayo parati nang ipanabilin, ding banal, walang tuknang, amang-amano kekongan. Ipali yung ing lugod, ay ating kabiasnan. Kambening kabiasnan, ang ponitang mayap yung dapat. Ing balang turu, ake kayo miyabye. Ganap yung ipali, bayong nga gampanan, ing tunay kapamintuan. Kablasang ing Diyos, ing kapag nasana, karing sabla ng lelangan, eyo kakalingwan. Dapat, hingati kanit ing kabagayan, aldo ake kayong pisasan metongan, magkalog kayo, uling itiing ke kayong kapagnasan, mayap alayunan, papunta kitang kapagsulungan. Dapat pag-aralan nyo,
kailangan ing maragul pa magkalub bayang lunto ing saupi. Nune pa man, ketang malating bage, nung lubos at law siya kingke kayong puso. Higit yang matatanggap, matutula na pananitang Diyos. Anti mo, king metong matawong, linub king santuario, king kaburya ng makapagkalub, makapanayin, makapaghandog, agyang manya kabud ing kayang salapi, kayang tatalnan, king kaburya ng maging matulay tang matulay ang ipagkalubni, itang kayang handog. Ingat ikaniting kabagayan, king harapaning Ginoo. Kesa kitang taong mabandi, dakal yapig kalub. Alang lugod, pinyeya at migkalubya banting upayang, mayakit. Dunto, itang kasikatan. Dapat itis, alayang tula. Alang kabaldugan, sabla ng depatan. Nganing ebanghelyo, wanya ing taong mamye, magkalub king lupa ng tao. Ayating lugod ang pontula. Huling panyatang nanitang oras. Panyatang nanitang panahon. Kaya bene. Eko sana mitulad. King taong mabandi. Dinatanging oras. Dinatanging panahon. Dakal ing kayang pipulan. Dapat, dinapit ya ing metong ng kapatag. Manyawad ya, ing kayang kagiluan. Nanong depatanan ng taong. Enepig kalubanan. Hingati yung kaya nga pupul. Nune bagus, kaya yung depatan. Alakadya at pegawayang metong amaragul abale. Banting upayang karin na idapok isa likot. Itang pibandyan akayang ngati po. Panyatang nanitang panahon, dinatanging oras, apa maningil. Nga naning metong ahel, at inubod nanitang Diyos. Mangmang, dinatang na, at ngeni oras na. Wanan ke ing kaladuam. Nung ketis sulip, dakal ingke kang pibandyan, dapat king mayupayang Diyos, arin mayatol ka.
Kinguli na niti, ting sablang nga mano, banala kekongan. Ting sablang kabiasnan, ganapla at alang kakulangan. Mayakit na sanang lubos, kingke kayong pangataw, itang tunay lugod, ay ating kabiasnan. Nung manatili, ampon mamali ka ring balang pusoyo, ing lugod, at tunay ng mibait na karimbalang puso. Itang pangatanggap yung king ginuta mong Jesucristo. Manatiling ing mesyas, ing salang matinag, eya mamatda. Hinguli na ning balang turuan pong kabiasnan, ila ko yun na sana itang matuwang pangataw. Ila ko yun na sana itang matuwang baluti, amalyaring makasira, kingke kayong pangataw. Nune, isulod yu inggayak ng Kristo. Sakdal. Ma'am, yang makalang. Ating kabiasnan, ating kapakumbaban. Ating pamibabata. Ninuman, ing taong mi kasalage kayo. Waran niyo. Huling, nung kayo biyasang mamatawad, king lupa yung tao, king Diyos man, na kayo patawaran, king kayong pamikasala. Ngunit na sanang mibait, karing balang puso yun. King tunay lugod. Amay git ipakilala, ampon parapat na, nitang mayupayang gino. Pablasang, king pangabait na ning ginuta mong Jesucristo, at pangamate na. King krus ning Kalbaryo. Igkalubne mabilog ing kayang biye, banting upayang ing sabla, miligtas la, king lagyo ning kasalanan. Hinguli na niti, ganap nila, di nga manong miyaduang harapan. Lutan nyo sanang ampon patutuan nyo, baog ing pangatsuyo. Di na nyong kabaldugan, ing pamagpagalyo. Di na nyong pakinabang, ing sablayong gagawan. Hinguli na niti, musa na bukod mayayakiting tao, ing kayang pamanyaw, ampong pamagkalub na, karing lupang tao, iti mayayakit, iyamo, nung daratang na, ing kayaldawan ning kapaskuan. Nune paman, higit sanang mayakit karengke kayong balang kasarilanan. Aldo, aldo, Pasko, aldo, aldo, ing lugod, manatiliya, ampong daragulya. Nung makanyan ngini, ing sablayong pisasan metungan, ing Diyos patnubaya na yan, ingat ing ganap atula, kinguli naning mayap yung kapagnasan. Tapot, king mayap yung kapagnasan. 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 King
Ipanalangin niyo sana kitang Diyos. Nabayo ya mapupus, iting banwa yung tutukluan. Tingin na sana malyari nga batsawan, din kayong balang panimanman. Ngulit pa si Bayo. Wala na sanang bagyo pang daratang. At higit king sabla, sana mayakit. Ing lumobo yang pasibayo. Ing sakit. Ayati yung durugang. Ayati yung makalto. Ing panahon. Na sana pa si Bayong maligalig, malingas-ngas pa. King balang katao. Ingati yung daratang adalumdum. Aduan nyo king Diyos. Maging payapa, tahimik. King daratang yung maldo. Na sana dagol, ingati yung kaguluan. Nunay iti manatiling latiyayan. Ingati yung danok alalaganap. Midinan sanang kalunasan. Banging sabla, na mayakit. King karela ang kabilyan. Makalunos labilang. Aduan nyo king Diyos, ing pecha yung daratang. Ing maging normal na. Ing sablang panahon. Maging matatag kayo. Nung king panahon yung ngiti at king banwa yung tatakwan. Purungan kasakitan. Ing keka yung ngaranasan. Saan aking petsang daratang. Ang tula, higit yang manimuna, ampon manatili. Ating kapayapan, magparati yasang ganap, kingke kayong kabilyan. Deti, kabyas nan lang karagdagan, amalyari yung isimpan, karengke kayong balang dapukanan. Pakikuanan yung manalas, busbus din ke kayong lunanan. Bangitang pakinabang lubos siyang mayakit, ampong miyabye. Ketang ke kayong kapagsadihan. Kinguli na niti, ilang lugod ampon saw. Kabyasnan, ababye, pabakal kekongan. Dinan nyo sanang katawan, imbalang nga man ke kayong ngaramdaman. Sana bulag, ampong maklak, kingke kayong kabilyan. Tunay na sang mi bait, kingke kayong pangataw, ing tunay lugod. Precious. Paginuta mong Yesu Kristo. Manatili sanang ipali itang lugod. Bandatang itang aldo, itang ke kayong kapagnasan, anong nuka rin niya ing ginuta mong mayupaya. Karin kayo naman, kung sablang meno para. Si Bayo, ing kapayapan ng pong katahimikan, keko yang bakalan. Ing kalam na nitang Diyos, manatili sanang ganap. Kareng ayating disiplina.
Ingke kayuyutos yan. Inlugod ang ponsaup na nitang Diyos at ing patnubena ing Espirito'y Santo. Maya-payabak po. Sa inyo po nung halimbawa, yung kakatamong pong mamuntukan na tatalan kayong mesa, mga nag-alagya po mga pampangkubangan, nilalubusan nyo po ngayon dyan. Ito po mga pelto po. Sindamtamo po yung sinabi na nimbanan. Nung nuka rin po, Pero po rin paralan kaya katamo. Ingal do tamo pong pakirapan danong lalo ni Pasko. Palot-lot ne po. Lagi sabi ng mayaw. Tamang pong kaya kami ating pasyang makanya. Sabi na pong masakit. Ing Pasko ngandog. Metong niya po ka rin tiro na kaya katamo. Nimba na la Espiritu. Ing kagalang-galang ay Apostol Santiago. Upo magkamali, ang mamabuta ng adumpulong banwa. Ang panantaya, ing kakatamong pamasungando. Nung kakatamo pong baslan, ang pong balikdan, imilabas, tengari ko pong kapatad. Ne pong karagul, gagawa, kakatamong sakop na. Bakit po ngayong kutang? Kunin pong yung pamaskungan to gagawan tamo, manatili impami kakalugod. Manatili impami sasan metong hanggang Tataryana ning Area 5 ning dating PPC. Inyapin po yung pamaskungan to tamo, nebiyasa tana. Mabalo tana, na kailangan yung sasabihan na rin banal, yung kaya kung pamagkalub at tiro na kikatamo, kailangan nga na nung magkalub kayo, bukal kayong puso yu, usang lub. Manyaman kayong lubyo, alang pamagkunwari, nune talagang magkalub tamo, ay tamo, matula tamong pagkalub, king ginutan. Nyapin po, kimpinanti taiti, tengari ko po ang kapatad, na po rin sabihan, kaya ko tinalakad ko kaya ni Banting Upayang turuanan da kayo. Kasi po, tinalakad ko kaya ni Banting Upayang patutuanan ko, kingita mo pin, kaya pangayaws tamo, leko na takeng masakit, darala na katamo, kaya manteng tengari tamo kaya ti, alusing kabilyan, at sulangan po kaya kasakit. Ing kakanantamo, kanitan po ing kakanantamo ngayon, napundagol at pamiliwa. Kaniniryanda kami, istong kentipunan, nung kamuti, mais. Pero linabas po yung panahon neta, kinawani kentayad ng Apostol Santiago. Den sa kentang gareta kanita, Pajero no po ngayon. Inyapin po, palakpakan tayo po, ing kakatan. Teng baleta mong kubo kanita, ngayon po, mansion na lang. Mag-aral estudyante, kanyangi kami, alapong titulado. Metong man kaya kanita, dahil anak tamo ngayon, mas maganakada. Kaya pamaskong ando. Balwan niyo po, na po karing ikatamong evangelista. Sabi na po, kayo po kahit tayo kayong kakatamang screen nga ba sa versikulo 7.
Sabi tayo pong Kapampangan. Nabali po, biyasa na ako man pong managalog. Sabi na po, magbigay ang bawat isa ayon sa pinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Nano po, kayong Kapampangan? Paboren niya yung katao at dapat dikil kingatyong tatalagan, king kayang puso. Kaya mabayat king lubna o king sapilitan mo, uling Diyos, kalugurani, ing masayang babi. Ano po yung sinabi na? Nung pong dingtig kalubta mo king abakaiti, nung alagayang 20 pesos, alagayang 50 pesos, alagayang dinala na pesos, alagayang 500 na pesos, alagayang 1,000 pesos, alagayang dinala na 1,000, o alagaya pong metong milyon, nung bukal kayang puso tamo, abinyeta yaking Ginu, sabi na ning Ginu, kalugura na katao. Palakpakan tayo po, hindi katao. Ating ko pa pong metong yabasa, sabi mo rin. At dindam ko niya naman, karing kapatid tamong evangelista. At ang panahon na po, ning katamong Gino. Inyang manaralya, magsalita ya, abeno ring apostoles, no? Ayan tabelo, ring madam people. Sabi na po, kayang makasulat, San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 38. Pag-i-flash tayo po. Days 38. Bibigyan po. Days ya po yan. Sabi na, ning ginunyang manarelya, munye kayo at mirinan kayo. Pinakalamayap, singkup, siksak, lalapo, ingnyabye, king kandungan nyo, uling king sukadapin nyo kadyo, karinda ko sukdan. King sibol tagumpena hindi, king panahon po ni apatutuani. Palakpakan tayo pong pasibay. Bakit po nga yung kutang, o ba't apatutuani? Dati po yung sentro tamo, barong-barong niya mo, takap-takap yang ulas. O kaya, ingkay na palat. Pero ngini, ngari ko, komportable ta na kay sentro ta nga ini. Pero, ating pang mas maragul kanini, nung eta mo sumawa, nung magkaluping Ginu. Sobra ni, apag maragul ta ni, magingking mapilugayato, ing kapilyang tatalakad tamo, kasi sinabi na, pagkalog na kikatamo, ning kikatamo. Inyapin po ita mismo, nung yaw tamo tuknang, itang hanggang kailangan tamo, ay layo pa kikatamo. E nga rin ko pumpan kapatid, at sinabi na ng Banal na Espiritu ngayon, mimbo iyo, na anumang bagay, ang lagyo ko. Mo po may nga baya, may po yung ka na kita. Ito po ilang mirasan din kapatid. Uli niya mo po ini. Yung katataw niyan, abri ko pong ibiyayang pong i-share kaya kayo. Kaya nga rin ko po ang kapatid. May itong yung istorya. Santing upayang patutuanan tayo. Istorya ko po ngayon eh, tutuyang may palyari. Parang kapatid tamong espiritu. At yung tamong kapatid ay espiritista, kasambala po ang minuna keti, bigpay na wala keti, sinambala po, kaya daw nga na ng kaligtasan. Yung karenang pamanyamba, tingari ko pumpon kapatid.
Huling pumpulong doyang doyang Sabado ngabak. Tabalo po yan nung abak ya po, impulong da rin kaparad tamo, yung daw nga ng kaligtasan. Nagipulong na, doon yung Sabado, tayo karelang pamaglako, para dapo ka rin, diyan ang kapatid tamo, isan dia po itang kapatid tang medium, mga gaya, keng lele na ning sentro. Ang kapatid tamong medium, nung ako magkamali, gamit niya pong Apostol San Pablo at makatok nang niya impandakaki at itampe nga rin tamo nga tang ito impanong tamo yun may wala na biya. Di kayo po baluye nung ninuing tutumbukan nyo. Ing kapatid tamo pala, yung pengari tamo nga ita, agamit na ning daw nga ning kaligtasan at inyang problema. Yung problema no, ang kapatid tamo, yung pamamuntara, banting upayang magsambala, yung kaya beno, may kasagi ang sakin. May kasabal. Kaya pangasabay na uling ing kayabe na ing magmanew kasuya po ing restro. So matulid na sabi nung may isabing mayap maimpaw niya yung sakin. Pero yung kapatid tamong gamit uling gamit niya ng Diyos may isabi ang mayap miras king reglo. At inyang miras po king reglo, ing tikasun bando, mamayarian niyang at 2,000. Ala nang pisasabihan. Uning rin kapatid tamo. Sabi na, king kapatid tamo, asinimba ka rin. Kapatid, salamat namo, tinatang kayo. Uling marine kung manyad sao, karing kapatid tamo keti. May kibatsing kapatid tamo, yung sinabi na, magkano rin kailangan mo at si? Sabi na, mangailangan kong at 2,000. Sabi na, ning kapatid tamo, ating kumpere kayo ni at si, 1,500 lang. Yung 500, pangarga kaya panggas. Tindam na po, ning asawa na. Sabi na, ning asawa na, ating kung 500 ng Kenny, yabe mo ni. Niya po, may kadua lang libo. Kadua nung libo. Nga na ning, masolve na sana yung problema na uning kulang na pang libo. Aga nakaring anak na uling kaya bere pala makalugnes sentro. Sabi nun ng asawang babae, nga na kaya. Diyo, puntanan kayo ng anak ko. Watatin yung darlang pera. Pag-isabi ko kayo, barrier ko. Malutas yung problema no, ning pingari na. Pintala na yung anak na, saktong-sakto, magdalayang libo. Ing malagwat salita, pingari ko pumampon kapatid, ing pamangailangan ng 3,000, nitanggap pingari tamong gamit, may pagkalog. At abalura ning kendaungan, king mi pa kanya nyapin, ing gewara misop-sopan na, kaya rin yung pulong pikal. King malagwat salita, ding kapatid tamo, minuli no bali. Inyang muli na bali, kaya nga ko pumpun kapatid, kung yung lalaki. Mamalatok yung habang mamaniwan yung sakin, mamalatok isa sabiano, mila ko yakapal, impulsano. Puri ng sabihan, may bugnong pasayangan, dinang pikalo, ang kapatan. Pero yung asawang babae, yung sinabi na, kamamasayang, makalunos siya, pasamat kata, sopan tayo.
Pauli na bali, pengari ko pumpun kapatan. Pauli na bali, sasanday ng anak na nga nang sasabi, ma, ating mantun keka. Sabi na ning pengaring babae, nino, sa balo kay balo. Pero balik-balik ni pantunan ako. Kaluyo po namin dinalan pingasawang lalaki. Sabi na po ng asawang lalaki, ginuko, balik-balik yun. O tagalang, mandam niya naman pera. Gawin niyo po, judgmental yun. Itong asawang lalaki. Inyang data niya, yung babae, amanitun kaya, kumari niya pala. Yung sinabi na, nanumburi mo kumari. Yung sinabi na, kumari, yatad ko, reng pera mo. Inyang dindam na, ning asawang lalaki, yung pera, aga ng bigla. Hinapit siya. Rinan ming pera. Kayo po, nung nanin peki, ba't na ting kumarin? Kaya wari, inyang mako kayo. Pintalan kay ikumari ko. Yung sinabi ko kaya, mare po, ito maswerti ka kay nga doong iti. Magweting niya pala, ikumarin. Mambis ang tayay kumari na uling magulong lapin munto. Uneng, poto magdala ka swerte. Nga na po. Unong makanyan, imberde ng pari mo, 18 ya. Ako, 19 ko, o ining 20, 15 limami. Ulira po bali, inyang dandamana, ning kapatad tamo, in kinudyang weting, 12,000. Kanakana, ring sinaup da, at lulang libo. Ing penayara, 20 pesos yun. Anita na naka, indindam na, inyang mag-text tulaking daungan. Ing sinabi na, tutu pala, nung munye ka, mirinan ka. Palakpakan tala po, dahil kapatid tamo, kaya tutuano ng Diyos. Inyapin po, ang gaking panahon ngeni, uling mi patutuan la, dahil lalapit kayo, no tatabi, dirinan, danala. Tutok nang nako po. Inyamo po ini. Sensyala po rin kapatid. Sabat po gawa na akong speaker. Tingkat nato yan po. Metong niyan silas. Pala sapat. Ngari ko po kapatad. Dem bagay ng material. Nung apapatula tayo man. In palang tunay ang dug. In tunay palang pagkal. In tunay ayin. Ang panintunanan ni Diyos kaya katamo ing sarili ta. Pakilagay na po. Kanya po sa Roma, Kapitulo 12, versikulo 1. Basa. Kapitulo 1, ang kaya po. Ano po, kayang Kapampangan. Agamuamu kupin ke kayo kapatad, ing ulining pakalulo na ning Diyos, ing hirap yula din ke kong katawan, antimong meto nga ay na mabiye. Anal, matatanggap king Diyos, ake kong kasiwan. Diyos. At eko mamapos sagpang king yatong iti, nung bagkus
manaliwa ko askeking pangabayo ning kekong kaisipan, banga subok yu, nunging insano ing mayap at matatanggap ng sakdal at kaburian na ning dakal pong dakala salamat kaya kayo. Maya pa oras. Merry Christmas po and Happy New Year. Salamat pong matulking kaya katamo pong katad na kaya po yung making speaker tamo. At sabi ko po uling masyado tamo pong dakal, ne pong iningaldo ngayon ni. Pasalamat kayo po kaya katamong Kapitan Kenny, kaya kapatatamong Boy Liwanag na isat man tututulya pong iningaldo ngayon ni kaya katang kabilangan, kaya sabi na po ni kaya katamong busy, ne po, anyapin, siguro po ang ganan tani kaya ni kaya katamong andug, kasi po masyado tamo pong sinobra ketang anyawara na ning batas ne po. At karagdagan na po kareng announcement na mo po ne po. Kailan na po ning Banal Espiritu pilit na pong paganaka ne po. Payalala kay katamo mong tinipang balal sabi ngayon kay katamo pong panahon ne po. Ano ko rin sana mayari yung banuang ini etana tanggalan itang nakatakot-takot sasabihan da rin kay katamong banang atitipak kay katamo. Sana po etane saksyan itang lindul masikat ne po. Kaya po'y gobyerno pati ing Paskong social gatherings babawal na po. So, siguro po uling ngita mo, bisat man, siguro, balo na ng Diyos, kaya katamo pong pangatyong yan. Ano ka rin, gawa tayo po yung andug, uling pong rin kaya katamong kapagnasan, masanting lapo, nepo, retang kaya katamong programa, retang kaya katamong obligasyon, kaya katamong kapatiran, na metong niya po ka rin, source of income na po ning kaya katamong Area 5 na po. Ining kaya katamo pong ewang anduk ini. So reta pong kaya tamong ini na manyaman king laus king kaya katamong lub. Sabi na ning Banal Espiritu nalalawen ning Diyos na maragul ne po. Nune itang manyaman ne po. Kaya kang lub na nung ka rin pepatatuanan po ni kaya katamong speaker ne po. Nyapin, sana po mo mamasa kalupan itang sinabi na ning balis kaya katamong speaker po kunan niya kayong weting imbin niya yung eni alitaya po ne po. Po bene kayong aluwang paralan, aluwa kayong weting ka rin niya po panintunan ne po. Nyapin, dahil pong salamat na kaya kaya katamo pong activities ne po na kempong 24 na ning Disyembre ngayon ni kaya tipo king Sibol Tagumpay na ning biye mag-umpisayang 6 o'clock ita pong ayin andog pasasalamat ne po na iya po yung peka simbang bengi metong andog iya po yung gawa na po ning Sibol Tagumpay na ning Biyeking 24. Ne po, alas 6 siya po kanong mag-umpisa, na ning kaya katamong mamuntukan. Ne po. At timurin po, ay ba't nanini, rem pong kaya katamong area officers, uling pong yung kaya katamong Sentro General mag-aniversaryo yaking February, uling pong bawal pa po yung social gatherings na itamo pong opisyalis bawang sentro mo naman, gawa tamong pagbati na rekikatamong kayanakan ibidyoda o ipicturean da katamo po ne. Kay ba't nanini, gawan tayo po yung kaya ni Kisibol ang po rin pong 5 o PPC 5 ne po. Kay ba't na po ning
kaya katamong andug. Kung itang kaya katamong ID ni tri pictural nyo pong tunggal-tunggal dahil kaya katamo pong membro na ning meto nga sentro. Nepo. Uling ilapureng kaya katamong submit data, uling pong itang kaya katamong ID ni 3 years siya, retang nangaws na kareta. Eno po, retang kaya katang ID, bala mo ATM la datang. Nepo. Anyati niya po itang picture na ning meto nga membro. Nepo. Kanyapin, rem bawat sentro po kanini, i-prepare nyo po retang master list at kay batatyul na po retang karelang picture nepo na ya po yung malyaring gamitan da king kikatamong bayong ID nepo. So salamat po ngayon ng ngayon ni pagpasensya nyo na po nung mo may gandang ngeni nepo uling sabi tapin king kikatamong kapatid atin tamo pong proyekto saubtane pa king kikatamo pong proyekto itang gastusan tamo po king kikatamong merienda ngeni nepo. Siguro po kikatamo nepo uling ini po metong ya pong masanting ngayain nepo king kikatamo pong kapatiran. At masabay po dakal pong salamat, advance Merry Christmas and Happy New Year nepo. Sana ing kikatamo pong pabanuang ini nepo maging matagumpeya nepo sana daratang o daratang tamong petsa nepo sana milako nang ngening banuang ini ing nanumang akakita mo pong kaligaligan nepo ang pong aksyon tamo pong pandemya. At muli po dakala salamat bayo tamo po mikakawani mayin tamo pong metnak mo kunti pun kami banggawan miya po padakal pong salamat pong kikang patnube kay kami dakal pong salamat karing bibye mong grasya kay kami rati mo kayong gagabayan bayan ingal doldoming manggalo igpa alake pong malyaring ablas kareting dapat mong mangayap areti ne orianda kat samban king kikang espiritu Pinu pablasang kabalita na puring kikang banal king daratang may pong panahon pa kikeng kapanaunan ngini makananong miyaliwang agle mababatyoy pang ligalig ramdaman at miyaliwa pang pasakit ginin Diyos adwan mi po kay pa sana po kapamilatan daretang tuirurang kaparalanan ding kikang banal nobe ng pagawaray pa metong lasanang magsilbing lunas at panulo ka rin daratang ming panahon no ka rin at no pong kasakit ikpatulutan mo po sana eminhetanggalan ing masikan ayun ing masikan na bagyo at ing lalo-lalo na po ing sakit ngening ausandang coronavirus ing pa kapamilatan daring mayupaya mong gamat ing nanumang sasaksyan mingay tigin ng Diyos sana kapamilatan daring kiyakang lugod sanang aywasan at pinupablasang balumipu balugod ka karetang sasalpantaya at karetang tutupad at mamintuke ka panong kaman kami nga anak mo ating kaman pamagkulang ginin Diyos adun po kikaing makanyan mo kikaran mo pa sana pong bibilang kay kaming kasalanan bilang mo na lamang pong kay kaming yesnan inuwi ka poing kay kaming panaligan karingal doming bukas sana pa inganyan lasanang miras king kay kang mabang harapan anting upayang deti pong pitipon-tipon mingareti ila pong malyaring gamitan na ning kay kaming kapatiran ila pong maging versami banting upayang nang nado naman puring kay kaming magasantano mayan mila pong ngagawa pablasang ikapuing kay kaming panaligan pablasang ikapuing kay kaming asaan sana po parati kang matnube kanita ing balang metong at metong kay kami makayan
pong salamat Ginoo. Karing parati mong patnubay ka kami. Sana ing balang metong at metong kay kami Diyos ko. Inan me sanang malsug ka pami kakatawan. Galan me po yung kainan at papanamdaman king bawat metong at metong sana pa parati kaming ating anting upayang lalong wegit. Tingal domi pang bukas ka ring tungkulan mi kay ka. Ini pong mayari na kay kami pong pamiyayin at pamitip mo no makanano kay pong kaya pang miras kining balal mong santuario. Nano kay pong miyabe-abing payapa. Sana po watang muli na kami karing balang tuknangan mi. Sana po ing makanyan mo keng patnubayan. At parati kay sanang at miras keng ating kapayapan ing kay kaming balang tuknangan. So ilapure tininggi kaming samuang pong karalungan keka. Sana po tanggapan mula. Tanggapan mineman sa po ing kekang bendisyon. At kay pala na bang nananing balang metong at metong keka. At manatiling lugod mo hanggang wakas. Iyan nasa po.